bafu ba shelang morene ho tloha jwale moya ya bona ya phomola mesebetsing ya bona mme mesebetsi ya bona ya ba latela. Jofa ke modisa wa ka nkeke ka hloka letho o mphomotsa makgulong ya matala le yanka o bala ditjele le jwako ko wena modimo wa ka ha e sa le o ntso le modimo le ka tsatsi le o ntso le Jehova o nanehile o boetse o latile ho roriswe lebitso la hae. nna tse nnete le bophelo ho rialo ya dumela ho nna le a shwele o tla fumana bophelo bo sa feleng ha o ne ya tata ho ntate ka ntlong Nama le madi di keke tsa eja lefa la mmuso wa modimo mme ho bona ho keke ha eja lefa la ho sa boneng e ka kgona ho bonang ho apare ho sa boneng le ho shwang hona ho apare ho sa shweng. mookamedi ya rena ho tseba se re se hlokang di thusang dipelaelo ke yona masisapelo Na lefu tselene ya hao eo ka ena wena le bohlola ha ho ka ena a re lebohe o re neileng ho ka morena wa rona Jesu Kriste ka baka leo bana beso ba ratwang tiang moreneng le matleng a sa sitweng. Jehova ke bodisa kwa nkeke ka hloka letho o mphomotsa makgulong ya matala ya khotong ya moriti wa lefu nkeke ka swabolo bobane o na le re la ha le sikokoteletse ke tsona tse ntshedisa moya o le hoba ba tla fumana mesebetsi ya bona mme mesebetsi ya bona e ka ba latela. le nakong ena o ntso le modimo ke le moyeng ya naga ya ka sena dimoko ya tseba molokong mme o kgotse ditsietsi wa mela o kgaoha jwalo ka palesa o feta jwalo ka seriti mme ha hlole a e bateng. Re a tseba hoba ya tsitsitseng morena Jesu o tla re thusa. Dipelo tsa lona di se ferekane mme di se tshohe. Ha re hlomohe jwalo ka ba bang ba senang tshepo. Mahlomola a metla a jwalo ka tshwanetse ho lekanywa le kganya e kang bonahala. Ho bokwe modimo ntate a morena wa rona Jesu Kriste ka hobane ka boholo ba mohau wa ona o boetse o re tshwanetse tshepong e phedisang ka ho tswa ha Jesu Kriste. Re ke re fuwe lefa le sa boneng le senang sekgodi le sa boneng le boikokobetsong lona le hodimo lona ba kokobetswang ke matla a modimo. Letlele amohele poloko e se e lokisitswe ho bonahatswa nakong ya qetelo. Ba lokileng ba tla kganya jwalo ka letsatsi mmusong wa ntata rona. It's highly appreciated. Khona insizwa lapha esho kamnandi ngibona.
196 khona insizwa lafanele ngizocela ukuthi u-DJ lo phethe inkinobho lapho zizama ukuthi sisebenzisane ngoba inkani leyo ngeke ize kusiza ngalutho. Kuhle ukubambisana kwesinye isikhathi ungadidwa ama-brows on-flick nama-lash behind the scissor man. Ungadideki. Ngicela wena boy weberet usho kamnandi ngokuhlabelela ozodinga lowo mbhobho lo. Oh. Nenjabule nkulu bongena isangwe Hallelujah.